Bankada Fretilin husu Ministériu Saúde atu reforsa fasilidade saúde sira iha baze, nune'e bele hamenus povu nia terus bainhira hasoru difikuldade. Deputadu Bankada Fretilin Antonino Bianco hato'o asuntu ne'e iha diskusaun no aprovasaun ba proposta Orsamentu Estadu 2025, ne'ebé aloka ba Servisu Nasionál de Ambulánsia i Servisu Médika, instituisaun públika, ho montante 3.093.293 iha faze espesialidade. Maia i halerik ne'ebé ke akontese, ema balu mate mós tula de'it, ou meiu sira la iha. Agora se ita hatene hanesan ne'e, saida mak ita tenke halo para atu bele hakaman, liuliu sira ne'ebé ke enfrenta situasaun hanesan ne'e. Será que meiu sufisiente ona ka? Halo sá, se la sufisiente, oinsá maka ita atu rezolve kestaun. Tanba balu la'o dala ruma ulan, balu la'o iha situasaun ne'e. Agora ne'e entre ministériu hotu-hotu para atu bele tau matan asuntu ida-ne'e, liuliu Ministériu Saúde. Tanba ne'e mak ami preokupa oinsá reforsa fasilidade para atu halo kobertura i hamenus. Muito obrigado, senhor deputado. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral informa, Ministériu Saúde iha karreta multifunsaun no ambulánsia hamutuk unidade 58, inklui transporte aéreu multifunsaun, ne'ebé bele utiliza hodi korresponde ba inan isin-rua sira bainhira presiza. Ne'ebé mak em primeiru ba iha transporte ba iha multifunsaun, i segundu ba iha transportes ambulánsia. Transporte ambulánsia ne'e, ita iha por volta 58, ha'u hanoin iha aprezentasaun ba komisaun, ita-boot sira hetan dadus kompletu. Ha'u hanoin ba iha atendimentu ne'ebé mak durante transporte ambulánsia ne'ebé mak iha, ne'e iha 2000, 3000, 13.000 e tal, ba iha atendimentu sira ne'ebé maka públiku sira hetan. I ita-boot sira hatene katak la'ós de'it transporte ba iha terrestre, maibé iha mós transporte aéreu, no mós ba iha transporte sira ne'ebé mak ita hanaran katak transporte ba iha multifunsaun. Multifunsaun signifika atu haree ba iha promosaun sira ne'ebé mak iha estrada remotas hala'o. Entaun ba iha pesoál saúde ho mós pasiente sira ne'ebé mak inan isin-rua sira ne'ebé mak la iha transporte, automatikamente ne'e mós bele korresponde ba iha multifunsaun ne'e rasik. Ba fila fali iha. Enkuantu orsamentu ba Servisu Nasionál de Ambulánsia i Emerjénsia Médika I.P pasa iha votasaun ho votus a favór 43, kontra ida no abstensaun 19. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.